saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩ watinda nesa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 27 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũnengelelya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. If we do implement what we have proposed, then we have to take a haircut of about 82.4 billion annually. Nzama ya budget mbungenĩ nene yasya ve na vinya kũola koti wa mauta vaa Kenya. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ kana ũw'o wĩa ũmwe mũnene vyũ wa mbunge nĩ kũsianĩa na finance bill yaetwe makathũima. Maikatate ata kidogo matume twetewe finance bill ĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Doctor Ancent Kituku mũteti Kangundo kũlya ayumbe mathiane finance bill kũveta kĩla kĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Tumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea ushikamano. Umoja wetu ni nguvu, na sio kwa niaba yangu, kwa niaba ya vizazi vinavyokuja. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtanĩa Eid al-Adha maikũlya Akenya methĩwe na ngoo ya kũtethya ala matetonya. Na ninashukuru kwa Baba Mtakatifu kwa kazi ambao aliweza kufanya kuniteua kuwa askofu. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi. Na Reverend Father John Mwandi nĩwatw'ĩkĩthw'a Bishop mweũ wa Diocese ya Kitui kanisanĩ wa Katoleki. Vilingi wa maũvoo. Karibu tũkũmanyĩthye twambĩe na ĩkũlyo itũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtalatala wa kĩnandũ Finance Bill 2026-2027? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtalatala wa kĩnandũ Finance Bill 2026-2027? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo wete kwĩsĩla 23915, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye na maũvoo maitũ. Nzama ya ũseũvya wa budget mbungenĩ nene nĩyaweta kana ve na vinya kwĩtĩkĩlana na mawendekethyo ma mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro ma kũveta ũmwe wa koti ũla silikalĩ yaũsanasya nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta vaa Kenya. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Samuel Atandi aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla nzama ĩĩ yatwaĩsya na Ndindi Nyoro nĩwaweta kana vai ũndũ vatonyeka nzama ĩno ĩkaola budget ya ũthũkũmi wa mwaka wa 2026-2027, vala wathambalala kana koti ũla silikalĩ yaũsanasya ũthoosyanĩ wa mauta nũtũmĩka kũmbany'a ilovia sya kũkwata mbau budget ĩĩ. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaweta kana anewa ĩvuso nũkũtaa nzama ĩĩ ĩla waĩ mwene kĩvĩla wayo ũndũ wa kũola budget ya mwaka ũũ wa mbee wa kĩmanza kya silingi bilioni 100. Mwaka Mwaũ nũkũtũelesya. Ĩtina wa spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũmwĩthĩĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro kũthakya mawendekethyo make ma kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget, yu mũyumbe ũũ nĩwavika mbee wa nzama ĩsu. Hey, Chairman Emeritus, welcome. Kĩthito kya Nyoro kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta kĩyoneka kwenda kũvũnya ngũka, ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, Samuel Atandi, kũweta kana nzama ĩno nĩyaĩĩtwe kĩla ĩtonya kũvetanga nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ. Na vala yu Nyoro waweta kana kwĩna wanangĩko mwingĩ wa ilovia sya mwene nthĩ, na we endekethya budget ya amwe ma maovisi manene vaa nthĩ ya Kenya yolangwe. I want to sincerely speak to you and tell you that there is no room for us to cut the budget. We tried to cut, we were trying to cut 100 billion off the budget. We were not able to do it. We can't do it. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. One area that I'm targeting is that we have to decimate completely, almost completely, foreign travel. And foreign travel here, I mean for everyone. As members of parliament leading the way, the executive and the judiciary. There are offices that are getting inordinately higher budget than previously. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. The last one, Where we can get flesh, I mean fat without even cutting the flesh, leave alone the bone. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩ kwa kũseo mwelevanĩo wa ndeto ĩtina wa ambunge amwe kũmũkũlya Nyoro nĩkĩ ũtaathĩnĩkĩa mathĩna aa ĩvindanĩ yĩla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na vala waweta kana yĩla waũngamĩe nzama ĩsu nĩwathĩnĩkĩie maũndũ ma ilovia sya kũtumany'a mathooa ma mauta kana subsidy. You understand that we have 7 shillings for the securitization on the infrastructure fund. Could you be having other motives that you are targeting that infrastructure fund so that the government is not able to deliver on its infrastructure? When you say we reduce that money, you want to tell us you want us to go back to where we were when you were the chairman of the Budget and Appropriations Committee. Securitization has helped us in supporting all the stalled roads and started new roads. Thank you. With all due respect, the issue of securitization, I have done so. So I'm not even purporting. I have asked Parliament to give me any document there is about securitization. There is none. Nyoro ekwatiw'a kũvika mbee wa nzama ya kĩnandũ mbungenĩ ĩno, na vala mawendekethyo make nĩ kana koti wa VAT waĩlĩte kũolangwa kuma kĩlungu kya 8 ũlũ wa 100 mũvaka vathei, naw'o koti wa RMLF ũiolangwa na silingi 7. The RMLF is 25 shillings. I'm proposing for a cut of 7. Also explore excise duty so that if RMLF has been hedged somewhere or used as collateral, then there is a fallback in terms of excise. Reduction of VAT from the current 8% to zero, which technically we call it tax exempt. Koti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Dr. Hansen Kituku, ũla nĩ mũteti kũya Kangundo, nĩwendaa ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũkunĩkĩla na wĩthĩanu ilungu ila syĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-2027 na kũveta maũndũ ala mavinyĩĩe mwene nthĩ. Kituku aweta kana vai vata ayumbe makavĩtye mawendi moo mbee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ nĩkwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yambatĩte mũno vaa Kenya. Ĩngĩ nĩwendaa atongoi ma kĩũteti kũnengane ndaĩa vate kũneena ndeto sya kũothothea kĩmena, ainengane ngelekany'o nzeo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũkwasya ethĩĩtwe na ndaĩa kwĩ atongoi. Boniface. Hansen Kituku aweta kana kũvika vau mwene nthĩ va Kenya nũvinyĩĩkĩte mũno, na vai vata ayumbe maketĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ, na maĩle ũvĩtũkĩthya maũndũ ala mateũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa aingĩ mena thĩna mũnene va Kenya. Finance Bill ĩla yĩendee na kũdebatiwa katika mbunge. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ kana ũw'o wĩa ũmwe mũnene vyũ wa mbunge nĩ kũsianĩa na Finance Bill yaetwe makathũima syĩndũ ila nthũku makaumya, ila nzeo makatũngĩa, makekĩa ingĩ nzeo. Na kwoou nĩenda kwasya ata, ayumbe maikatate ata kidogo matume twetewe Finance Bill ĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Tũikatĩtĩkĩla mũndũ ũke vaa esi ũkũna yes. Tũendee na kũũmĩa twĩsĩ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno. Mũndũ esa ũkatwĩa ĩ, ilikuwa ikaenda ikarudi. Yu mena ĩvuso, na ĩvuso yu twamanyuvĩie me mbunge. Maema ũseo ya Finance Bill ĩthĩe ndĩũmĩsya mwene nthĩ, na monthe twaĩle ũmakũna nza menũkĩte tene kwakya tene. Enda atongoi kũthima ndeto ila meũneena katĩkatĩ wa ene nthĩ ĩla mekũnĩa maleve. O ta ũu nĩwamũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ala ũtoetye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwonie ateti maingĩ mena ũneeni ũte mũseo, ũneeni ũtonya ũtuma nthĩ yitũ ĩlika katika thĩna twavika ĩvindanĩ ya kula. Kwoou nĩenda ũkũlya ateti onthe ma ngalĩko syelĩ, ala me silikalĩnĩ, ala me katika opposition, tũmanye kana wĩ mũtongoi ndwaĩle ĩmbwa nũw'o ũũneena syĩndũ itonya kũete thĩna kana kĩthokoo nthĩnĩ yitũ ya Kenya. Ala mambĩĩe ũkũna siasa sya ũkabila, twĩasya Satani asindwe. Yu ndolota ya Kenya nĩminie kwonany'a kana ũsumbĩ wa Kenya wendekana ume kũu kwitũ Ũkamba kwa mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wĩna ũtũĩka wa myaka mingĩ, wĩsĩ na nthĩ mbingĩ, ũtũtaĩsya ĩmbwe na scandal ĩmwe ya corruption, na nũndũ ona kĩtukũ nĩilyĩ o ta ũu, yu nĩ lasima mwaka wa 2027 tũsakũe atongoi aseo, mate ũlũsani, mate corruption, mesĩ kwenda kũtethya mwene nthĩ ũla wa vaa nthĩ kawaida. Nĩ kumana na kĩĩ vala wendaa ene nthĩ namo kũendeea na ũthũi ma atongoi ala elu kwĩyũmbanĩsya ũsakũani weteeletwe, vate kũsakũa atongoi ma kwĩkĩa mwene nthĩ thĩnanĩ kana kũmũtia ate mũtetheku. Na tũitavya andũ kana, na sana sana ene nthĩ ala ma kawaida, tũmanye saa ingĩ ateti aya amwe mo methaa mena mbesa na mĩsyĩ na kũya nthĩ sya nza. Na kyu mwĩwa mena kĩndũ kĩtonya kũeteka ũndũ mesĩ kaũ wambĩa mũmĩũlũka maendee tũtiwe vaa. Kwoou ene nthĩ tũikate kwĩtĩkĩla mũndũ yoyote oke atũkyokye aitũtavya ngewa sya siasa kabila ĩno, kyoke twĩsũvĩe vandũ tũkitana. Kĩla kĩvo twĩmbwe twĩenda tũnyuve atongoi, atongoi aseo ala matonya kũtethya andũ maitũ. Nĩtwĩsĩ kana mavinda maingĩ tũkaisye ũsakũana, twasakũana, tũisakũa andũ nũndũ wa mbesa ila matũnengaa, na tũyũlwa kana mũndũ ũsu mbesa ila watũnenga mbingĩ, silona mũinengane no nginya alika vaya ende akatũnge mbesa syake. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Tuma Kangundo Masaku, tũendete kũya Makueni, ũla ũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Onesmus Kĩmilũ, nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩtonya kwoneka nĩ mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Tũlĩmanĩ Makueni, Onesmus nĩwalalamikia kũselew'a kwa mĩlatĩ ĩmwe Ũkamba ta silanga watho wake na mĩlatĩ ĩngĩ kauta, ayasya kwalaatwa kwa mĩlatĩ ĩĩ nĩkũtonya kwĩkĩa vinya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Onesmus Kĩmilũ aineena nĩwaweta katĩ wa mĩlatĩ ĩla mĩw'anĩte ĩkũmbĩkĩa kũthela nĩ silanga watho wake ũla wavanĩwe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kaũntĩnĩ syonthe itatũ sya Ũkambanĩ ũla kũvikĩa oyu ũtaesa kũthela. Mimi ndio nilikuwa naleta Rais Ruto hapa, na hasa nilimleta hapa Kalawani, ambayo Kalawani kutoka hapa ni kilomita kama 2. Ruto nikamleta hapo, akaongea na nyinyi na akawaahidi vitu mingi. Akasema ya kwamba ataenda kuhakikisha huku Mbooni tumepata maji, na hiyo maji ilikuwa tupate kutokana na damu ambayo inajengwa pale Thwake. Thwake Dam, it's a very mega project ambayo inaenda kusaidia Ukambani kwa jumla. Lakini ule mjengo wa Thwake Dam ilifika mahali ukasimama. Kĩmilũ aiweta kũthela kwa silanga ũũ nĩ ũneke mũnene kwa ene nthĩ ma Ũkambanĩ ala ũkũweta yu maendee kũnewa mole vandũ va kwĩtha maitũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũsu kwĩvandĩa na kũketha lĩu. Tunataka tuambie William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, watu wa Mbooni, wakati tulikuwa tunazunguka tukiomba kiti, wewe ukapata ukakuwa rais, hakuna mahali tuliwaahidi msaada wa chakula. Sisi tuliwaahidi msaada wa kuwatengenezea maisha yao, wakuwe na better healthcare, waweze kupata maji, waweze kulima, maanake wao si viwete, wako na nguvu, wanaweza lima, wajitafutie chakula kutoka kwa mashamba yao, maanake shamba letu ni shamba zuri ambayo tunaweza lima na tupate chakula. Tunajua kuna wale wanatembea na rais, wanaenda wakimwambia kwamba watu wa Mbooni wakiletewa relief food ati wameridhika. Mimi nasema unaletewa kilo 2, unakula siku hiyo, inakwisha. President William Ruto aendeka kwĩanĩsya mũlati ũũ vamwe na mĩlati ĩngĩ ĩla wathanie ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ mbee wa ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve sya ũsakũani twa mwaka tũendete. Watu wa Mbooni wana kiu ya ile mambo ambao wewe mwenyewe kama rais uliwaahidi. Rais, naomba kwa heshima ya hao watu wa Mbooni, hayo mambo ukaweze kuyatimiza, ndio tukizunguka tena kukuja hapa kuwaomba kura, tuwaambie tuliwaahidi maji na maji ndio haya. Tuliwaahidi better healthcare, better healthcare iko. Mũtongoi TV kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũthi kũya Nyanza, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩ ngavana wa kaũnti ya Homa Bay, Gladys Wanga, easya kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base na kũthũkũma na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, nĩkwĩthĩwa kyatiiwe vau nĩ mũtũtia Raila Odinga. Ĩngĩ Wanga easya kana ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027, makathũkũma na kyama kya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kya UDA ta syama sianene. Susan Kavili. ODM! ODM! Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM na ũla nĩwe ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩwasya kyama kĩĩ kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya ũmwe kana broad based, aithingĩlĩĩla kana ODM na UDA maĩle ũthũkũma meanene. Remain in the broad based. Let us begin to negotiate with our partners who have also given us space and said, "We also want to negotiate with you." What do I negotiate code? Then let us have an arrangement as equal partners for the 2027 election. So that when we have that election, we go in as ODM as an equal partner with UDA. Mano is our path to power, according to Doctor Oburu Oginga. Aineenea kauntinĩ ya Kisumu, Wanga nũelesya vata wa kũnenga atongoi ndaĩa na kũtwaĩsya siasa sya mũuo. Aikũlya atongoi vamwe na ene nthĩ kumana na mũaanĩko wa kĩmbaĩ na kĩthyomo kĩte kyaĩlu, kĩla kĩtonya ũtumwa kyama kĩthokoana vamwe na nthĩ ya Kenya. Our traditional bases as a party are not accounted for in that coalition bus. That bus is full without ODM. Therefore, we will work with the bus that has space for us. Is do or die, is make or break for our party. Is the statement for our party to show our strength. O kavindanĩ kau nĩwaweta ODM ta ĩendee kwĩvanga nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene twendete. Aiweta kyama kĩĩ nĩkĩyũmbanĩtye na kĩendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mwene nthĩ. Without you, your resilience, without your resilience, without your patience, without you fighting with Baba, today we wouldn't have a party. Yeah, hatungekuwa na chama leo. Statement. We will make the statement. And we depend on each and every one of us. Ang'e ni ji biro chako wacho ni, "Oh, joma dhi kacha, joma ong'iew, kia joma omi pesa." Wan kaka chama mar ODM, we have fought in this country. It has never been about money. It has never been about money. It has never been about ni, "Oh, I've been given something, let me do something." It has been about passion. It has been about conviction to fight for this country, to fight for the good of the people, and to fight to protect our party. And that is what we are coming to do on Sunday. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Susan Kavili metũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ nĩũkũlĩtye kana ũkwĩtĩkĩla na mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ya mwakanĩ wa 2026-2027. Kwĩsĩla 23915 asĩte Mũtongoi TV, nyie nĩngũleana nayo vyũ nĩ Kailiti kuma Mbeletu Mwambanĩ Village. Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ aiye, nĩngũleana naw'o nũndũ nzama ĩsu nĩkunĩkĩile mathĩna ma mwene nthĩ. Nzama ĩsu nĩkunĩkĩle mathĩna ma mwene nthĩ. Na ĩndĩ endeea na kũneena naitũ 23915 mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, twĩthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũnyithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 26 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 28 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 29 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbongenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe Mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya. Mana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya mboya ya Eid al-Adha ĩwanzanĩ na mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o, vala makũlya vethĩwe na ngwatanĩo kwĩ atongoi ma kĩũteti nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Minista mũveani wa maũndũ ma ũkanganĩ na blue economy, Ali Hassan Joho, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩmaendeeo, aiweta kana President William Ruto nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsquatter kaũntĩnĩ ya Kĩsũanĩ. Kavindanĩ kau, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmeũtanĩa sikũkũ ĩĩ. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũmalilikana na kũmatethya ala matetonya kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Angela. Allahu Akbar. Nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maitwaĩĩsya mboya sya kũtanĩa Idul Adha, sikũkũ ĩla nĩ ya kũthĩnza, wonany'o wa kumya nthembo yĩ mwanya. Atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmathingĩlĩĩla vata wa ala matetonya mavikĩe kũlilikanwa na kũtũmĩa sikũkũ ĩĩ kũmĩvoya nthĩ ya Kenya. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu: fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini wasiojiweza, wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Atongoi ma kĩũteti na ala makwatĩanĩe na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mboya ii kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, evo minista maũndũnĩ ma ũkanganĩ na wenzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho nĩumanĩa vanene amwe ma ateti kũvũthĩĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsquatter, aikũlya maũndũ ma itheka maeke kũlikywa ũteti. It is wrong to attempt to politicize everything or every process ambayo inasaidia mwananchi. And particularly katika mambo ya mashamba. The whole idea that this government is doing today is to try to permanently put a stop on politicization of land matters in the coastal region. And kabla ya 2010, all of a sudden, you don't want to see that as a political opportunity. Unajua, ni mambo ambayo yamekera watu kwa muda mrefu. Na as we play politics with it, kuna mtu ambaye maisha yake yako hatarini kikwelikweli, ambaye mi naomba tu, tuache kuchezea mashamba siasa. Haisaidii. Kwamba sasa ni mimi ama, hata iwe ni nani, bora limetatuliwa. Na shamba, shida za shamba ni siku nyingi. Ĩngĩ atongoi aa nĩmakũlya ateti kũolanga ĩvyũvĩ ya kĩsiasa na kũeka kumya ũneeni ũtaĩlĩte na ũla makũweta kana nũtonya kũmaany'a Akenya. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana. Pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna, nawasihi. Na mi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawasihi na wengine, tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Sisi kama viongozi wa pwani, tunataka kutoa shukrani za dhati kwa His Excellency, Rais wa taifa letu wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, pamoja na kiongozi wetu Ali Hassan Joho, kwa umoja wa viongozi wa pwani na umoja wetu ndio mwelekeo wetu wa mbele wa maisha baadaye, na umoja wetu ndio maendeleo yetu katika mwambao wa pwani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Allahu Akbar. Tũsonga na mbee, Reverend Father John Mwande nĩwolootwa kũtw'ĩka Bishop mweũ wa Diocese ya Kitui kanisanĩ wa Katoleki. Ũneeni ũla wanenganwe nĩ Joseph Mwongela kanisanĩ wa Our Lady of Africa Kitui Cathedral. Atambĩte kwolootwa mwanyanĩ ũũ, Reverend Father John Mwande e Vicar General wa Diocese ya Kitui na mũthembi wa Holy Spirit Mulutu Parish, vala weetĩkĩla mwanya ũũ wa Bishop kwonany'a kwĩyumya kwake kũthũkũma nthĩnĩ wa Diocese ĩĩ ya Kitui. Onesmus. Catholic Diocese ya Kitui nĩyakwata Bishop mweũ ũla nĩ Reverend Father John Mbua Mwandi, na ũla wolootwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ Pope Leo wa 14 kuma nthĩ ya Rome kũtongoesya Diocese ya Kitui. Pia imekuwa ni siku ya furaha ambayo tumekuja pamoja ili tuweze kutangaziwa rasmi kwamba tumepokea askofu mteule wa kuchukua hatamu kutoka kwangu aendeleze jimbo la Kitui, ambaye tuko naye hapa, Askofu John Mwandi, ambaye amekuwa ni msaidizi wangu kwa njia ya kipekee, Vicar General. Sasa ndiye atakuwa anachukulia hatamu za uongozi kwa miezi 2 au 3 ijayo. Reverend Father John Mwandi, na ũla ekwatĩte ta Vicar General wa Diocese ya Kitui na ĩngĩ mũthembi kĩvalonĩ kya Mulutu, ekwatwa kwĩkĩa iatũ sya Bishop Joseph Mwongela, na ũla ũnathamiwe kũya Diocese-inĩ ya Masakũ. Ĩtangaso yĩĩ yatangaswa nĩ Bishop wa Masakũ Joseph Mwongela nthĩnĩ wa kanisa wa Cathedral va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala athaithi makathĩa wolotanĩ na kũthokya John Mwandi kwĩkĩa iatũ sya kũtongoesya Diocese ya Kitui. Furaha kubwa kwa jimbo, kwa nchi yote. Nashukuru Baba Mtakatifu kwa kumchagua. Nashukuru watu wa Kitui, tutembee kwa pamoja ili tuweze kumshika mkono, tujenge hili jimbo letu. Poleni kwa wale ambao walishtuliwa jana, ripoti zikatokea, hatukujua ziko namna gani, lakini sasa ni very official kwamba huyu ndiye askofu mteule wa jimbo la Kitui. Bishop mweũ nĩweetĩkĩla ũthũkũmi wa kũtongoesya Diocese ya Kitui kwĩana kwa mũĩkĩĩo wa athaithi na kwa maja Diocese ya Kitui, aiweta ũtongoi wa ũla ũnaĩ boss wake Joseph Mwongela nũmũnengete kĩthito na ũkũmbaũ wa kũtongoesya diocese ĩĩ kwa ũmĩlu. Nimeteuliwa leo kwa kuwa askofu wa Kitui, na ninashukuru kwa Baba Mtakatifu kwa kazi ambao aliweza kufanya kuniteua kuwa askofu. Ninataka kutoa shukurani kwa Mungu pia kuona ninaweza na akanipatia hii wadhifa. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi pamoja, hasa ile kazi tuliweza kuanzisha pamoja na Askofu Joseph Mwongela. Tutashikilia hiyo kazi kuenda mbele na pia kuleta kazi zingine mpya ili kanisa ya Mungu iendelee na mbele. Nitafanya kazi na watu wote ambao wako katika hii jimbo la Kitui na kwingine, ili tushikane mkono pamoja, kazi ya Mungu iweze kuenda mbele. Ningetaka kuwashukuru pia na kumshukuru kwa njia ya kipekee askofu wetu ambao amekuwa akituongoza, Askofu Mwongela, kwa kazi ambayo amefanya vizuri, na ninamwombea kwa ile kazi ambayo alipewa Machakos, pia nao aweze kuenda kuifanya vizuri. Tutaendelea kushirikiana pamoja kwa kazi ya Mungu, pamoja na mapadri na masista na watu wote na Wakristo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũmoka Onesmus tũthi kwa Dan. Nĩ ũvuũkyo kwa mũsyĩ ũmwe kũũya Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvyaĩa ĩtheka mbĩlũ ya sivitalĩ ĩla yĩmathĩnĩtye mũno. Abednego Mwendo, ũmwe woo, nĩwavikie sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ũiiti ĩtina wa kũkongwa, ĩndĩ ũla wamũkongie alea kũmanyĩka vala ũnanengiwe bail ya silingi 400,000 na mũsyĩ ũũ waemwa nĩ kũĩva, vala watũngĩa mũvea mũno ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũmatetheesya. Dan. Abednego Mutiso elesya kana kuma awaa ethĩĩtwe akwamĩte sivitalĩ nũndũ wa mbĩlũ ya sivitalĩ, ĩndĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yalikĩla katĩ na kũmũvetea mbĩlũ ĩsu, ũndũ ũla waelesya ũtanu wake. Naumĩie matukũ 6 mwei wa kelĩ, na nathi Njeno Masakũ. Navika Njieno nĩnakomie. Namina ũkoma, nĩnakomie myei ĩtatũ, na mbĩlũ yoosa yaema, na nĩnaivĩmya kaũntĩ ya Masakũ nĩ asanti ya Wavinya Ndeti. Nũndũ nĩmanalikĩlile, nũndũ nũmbĩlwa sivitalĩ, nũndũ ndinaĩ nĩyumya sivitalĩ. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ atũi na andũ ma mũsyĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mua, ala maelesye kana ũnaĩ ũndũ ũito kwa mũsyĩ ũũ, na ũla nĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla, yu mena ũndũ wa ũtana. Mwendwa nĩtũsyaanĩw'e nĩ nake. Nĩngũtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwĩsĩla silikalĩnĩ, ngavananĩ, nũndũ nĩmatũtetheeisye, na ithyĩ tũyĩĩ na ũtonyi twĩ naw'o. Nĩtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũu. Nĩtawa Esther Nduku Mũtiso, ũla ĩemeewe sivitalĩ nĩ mbĩlũ, na silikalĩ yalikĩlĩĩla, na nĩasya nĩ asanda kwondũ wa kũlikĩlĩĩla na kũndetee mwana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mua, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Syaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtua, wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ta kĩthĩo tũikatina o vanini twambĩlĩlye na mathaũ vala kĩkalo kĩ mwanya katĩ wa maovisa ma FKF ungu wa Hussein Mohamed na atongoi ma ilavu kĩvathũkany'o ila ithaũkaa linginĩ ya Kenya Premier League vaa Kenya nĩkĩtwaiwe vala maũndũ kĩvathũkany'o maneenaniwe. Sammy Mũteti nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Maovisa anene ma ilavu kĩvathũkany'o kuma liginĩ ya KPL nĩmatwaisye ũmbano na nzama ya kũngamĩa mũvĩla wa maaũ ya FKF mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũmbano ũsu wĩwetwa ta wĩ wa ũneenanĩsya maũndũ kauta kwĩvo ũndũ nzama yĩ mwanya ya kũngamĩa na kwendeesya ligi ya vaa Kenya ĩkũseũvw'a na nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ligi ĩsu. Ũmbano ũsu nĩvatonyeka wasyaa matunda ĩtina wa ndongoi isu sya ilavu kwĩtĩkĩlana kũsyokea syĩkalo isu ĩvindanĩ yũkĩte kũkwata ũsũngĩo ĩũlũ wa woni ũsu. Ala mevikĩte nĩ vamwe na Azu Ogolla wa KCB, Ambrose Rachier wa Gor Mahia, Boniface Ambani wa FC Leopards, and Robert Mauga wa Kariobangi Sharks, Jared Everton wa Shabana FC, Vincent Obaba wa Ulinzi Stars, Nyale Muga wa Kenya Police FC na Geoffrey Misago Bidco United, Osman Abdi wa Nairobi United, Charles Gacheru wa Tusker FC. Atongoi kuma ũngamĩi wa timu wa Bandari, Posta Rangers, Murang'a Seal na Kakamega Homeboyz mainavika ũmbanonĩ ũsu. Nĩ ripoti ya Mũtongoi Mathaũ, nĩtawa Sammy Mũteti. Wakati na nesa, Sammy wa Mũteti, eka yu nĩkatulize, na ĩndĩ twende na ũlilya timu syĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩa syĩwakilisha yalata ya Africa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ala matialya matukũ 15 meo moka na maikinywa. Ũmũnthĩ eka tũkunĩkĩle timu wa Egypt. Timu wa Egypt nĩw'o waĩ timu wa mbee kuma Ũalavunĩ kana wendei wa Arab kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup mwakanĩ wa 1934, vala mathaũ asu maalanĩtw'e nĩ nthĩ ya Italy. O na ũu wĩ o vo, ĩtina wa Egypt kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ asu kwa ĩlungu ya mavinda atatũ na mwakanĩ ũũ maithaũka kwa ĩvinda ya kana, mayaasinda kĩkombe kya mathaũ asu ma World Cup. Mbao ya mbee ya Egypt kũvunga nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup yavungiwe kwĩsĩla mũkwayũ wa penalty nĩ mũthaũki kwa ĩsyĩtwa Magdi Abdelghani, maithaũka na timu wa nthĩ ya Netherlands mwakanĩ wa 1990. Ũũ nĩw'o mwaka ũla Egypt, katĩ wa ĩĩ nĩyo myaka ĩla timu wa Egypt kana nthĩ ĩsu ya Egypt yathaũkie nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Egypt nĩyathaũkie mathaũ asu mwakanĩ wa 1934, ĩ ĩvindanĩ yoo ya mbee. Mwakanĩ wa 1990 mathaũka ĩvindanĩ ya kelĩ, na ĩndĩ ĩvindanĩ ya katatũ mathaũka mwakanĩ wa 2018, na ĩndĩ mwakanĩ ũũ nĩmekwatĩie ĩvuso ya ũthaũka mathaũ asu ma World Cup, mathaũ ala malanĩtw'e nĩ nthĩ ya USA. Ndiũlilikany'a nĩ kana vatialya matukũ 15 meo moka, na mathaũ ma World Cup mayambĩĩa nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa 2026. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu tũkunĩkĩla timu wa Egypt, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩ Rockefeller Mũtua, wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzo, na ta kĩthĩo tũkatina o vanini, ĩndĩ kwa ũseo wa mũndũ wĩtawa Kavili, twakatina o kiasi, wĩsĩthĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩtwasyokethya na twaendeea ũkatina o mosmos. Nyie nĩũtia mokonĩ make mũndũ wĩtawa Stephen Mwema, mwĩunĩkĩlĩle vilingi wa maũvoo kwendanĩ kwake Mwĩai tũkethĩa na ũnĩ. Kuma kwakwa nĩ kwendeea kĩwĩoo kĩathime. Tiwa nesa. Vau ĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, kana saa 1, saa 3 nĩ ila ingĩ tũkwĩsa kũka. Nĩũkũlĩtye atĩĩ, kana nũkwĩtĩkĩla na mũtalatala wa ilovia kana Finance Bill 2026-2027? Ũkambĩa Mũtongoi TV Mwema ngwĩa atĩĩ, maisha me ĩũlũ mũno na mwene nthĩ nũkũũmĩanĩasya ambunge mambe ũkunĩkĩla Finance Bill ĩsu. Nĩ Kailiti kuma Mbeletũ, nĩ mũvea nũndũ wa woni waku, na ĩndĩ twĩvika vu mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, saa 3 nĩtũkũka. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 30.